Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан айыкъда республикабызны ичинде болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха айтып билдиребиз. Гитче Къарачай районну миллети биригип, коронавирус аурудан сакъланыр ючюн вакцинациягъа уллу эс бёледиле. Къарачай-Черкесияны муслиманлары кёзюулю отчёт-сайлау сеслерине хазырлана, дин идарада пленум этдиле. Миллетни тарихин, адетин, намысын сакълагъан халкъыбызны белгили суратчысы, чемер къоллу Ёзденланы Аминни кёрмючю болду. Москвадан бизни республикагъа дуниягъа белгили опера театрда джырлагъан артистле келип, студентле бла тюбешгендиле. Коронавирус ауругъа вакцина чыкъгъанлыгъына, аны этдирирге унамай, кёп тюрлю сылтаула салып, къоркъуп тургъанла бардыла. Бу ишге Гитче Къарачай районну администрациясы джууаплы къуллукълада ишлеген адамланы джыйып, ала бла сёлешгенди. Анда Халкечланы Зумрат да болгъанды. Бютеу дунияны юсюне джайылгъан коронавирус ауруу миллионла бла адамланы дуниядан тас этип баргъанын барыбыз да билебиз. Бизни республикадан да онла бла минг адамла керти дуниягъа кетгендиле. Бюгюнлюкде анга миллет бла биргелей медицина къуллукъчула да къаршчы туруп, дарман-дары чыгъарып, ауруну хорларгъа кюрешедиле. Бу ишде Гитче Къарачай районну миллети бирден ёрге къобуп, биригип, ауругъа джол бермезча мадарланы этип кюрешедиле. Бюгюн кюнде мен кесимден айтайым, ёлгенни да сынасанг, ауругъанны да, къыйын ауругъанны да сынасанг юйден, сора адам сагъыш этген этеди. Бунга къалай боллукъду, къалай къалыргъа боллукъду, джанынг сау къалай къалдырыргъа боллукъду деп, биринчи ол келеди башынга. Саулай джерни башында эм кючлю къралланы бирине саналады Америка. Анда бизден да кёп адам ёлген. Бюгюн кюнде бизде этиле тургъан зат республикада. Мен республикача айтайым, район, республика, мен Ставропольский крайгъа аман айтып айтханлыгъым джокъду. Биздеча биринчи келген, неме дедик, ауруу экинчи кере келген деп. Первая, вторая волна деп, энди орусча айтсам. Бюгюн кюнде, сёз ючюн, кечеге 11 адамны ашырып тургъанбыз госпитальгъа. Бюгюн ма информация бла экини ашырдыкъ. Сёз ючюн, энгишге тюшюп бара турады, энгишге тюшюп бара турады да, мунга не маскаланы салмай, не башха зат этмей, этгенибизча этип, джыйылып, эталгъаныбызны этерге боллукъ деп айтырча тюлдю. Ауругъан да бар, ёлген да бар. Энди аны барысын да республикада тамаданы, республиканы тамадасыны, тамаданы уноуу бла, Минздравны уноуу бла, правительство барысы да бирге къолгъа алып, къаралгъаны да, этилгени да бу иш бирдеги миллетни разы этерча этгенле. Биз кесибиз кёрюп турабыз, районда къалай бир адам бар эди ауругъан. Бюгюн кюнде андан сора чыкъсала да, дарман бар, заманында госпитальгъа элтиледи. Мен да кесим ийнанмай турдум, но мен кесим бюгюн кюнде этерге керекди. Кимни болса да агитациясы, айт алай деп айтып, айта турмайма. Мен кеси кесимни юсюмден ётген затны айтама. Биринчи кере этдирдим да, 15 январьда, 21 кюн ётдю да, къан бердик да, къанымда антитела чыкъды. Къолларындан келгенча бир-бирлерине болушадыла, дарман-дары келтирип бередиле. Миллет ёрге къобуп, бирлешип, бу къазауатдача бир къыйынлыкъгъа саналып къалды да бу, ма алай бирлешгенди миллетибиз. Кече демей, кюн демейин, азыкъ кереклиге азыкъ элтип, дарман кереклиге дарман элтип, Аллахды билген, бир юй къалгъан болмаз бу кирмеген джер. Кертисин алып къарасанг. Кетген заман, кетген адамларыбыз да болгъан, Зумрат, джандетли болсунла. Ауруп, ёрге къобуп, энди тирилип, джашау этерге кюрешгенле да барла. Бири-бирибизни ангылап, сенсе, менсе деп, бир болуп джашайбыз. Не праздник болсун, не башха болсун, любой мероприятияда, ма кёп болмайын, Джангы джылгъа деп, ма алай да бола тургъанлай, пандемия бола тургъанлай, къартланы джыйып, ма, подаркала этди. Бир джангыз неме да къоймайды. Мен кёзюне къарап айтырыкъма. Къууанчлы болуп, конвертлерин алып, ма бизге быллай бир сом берген деп, ма алай кетдиле. Адамны адамлыкъ шарты къыйын кюнде белгили болады деп, халкъда айтыу барды. Бюгюнлюкде къайсы бир адамгъа да ауруу джетсе, болушлукъ керекли болады. Бу ишде артха турмайдыла Гитче Къарачай районну башчысы Рамазан Пахатович, районну баш врачы Джаттоланы Ислам, къайсы бири да адамлагъа амалсыз керекли вакцинацияны юсю бла ангылатыу ишлени бардырадыла. Рамазан Пахатович айтханлай, бу ауруудан ауругъан да этелле, ауушхан да этелле, аны барыбыз да кёрдюк. Красный Курган эл да тышында бу ауруудан къалып кетмеди, ауругъанла да болдула, ауушханла да болдула. Кесибизни, бизни Красный Курган элде больницабыз, поликлиникабыз да барды. Бир-бир элледен бизни ситуациябыз кесек тынчыракъ эди. Немебиз да болуп, скорый помощь машиналарыбыз да болуп, адамларыбыз, ишчилерибиз да болуп, медработникле болуп, бек иги ишлегеннге санайма мен аланы барысын да. Мен санагъан бла къоюп, къайдам, Минздравда кураторлары да бар, аланы айтханларына кёре, немеди, бек иги ишлегеннге санайла. Къайдам, бизни джаныбыздан, ма, кърал джанындан, былайда районну тамадасы да бизге болушуп, хар элге да болушуп, продуктовый помощь деп бола эди алайда. Бир заманда ол биринчи пандемия, первая волна пандемии деген сагъатда, кёп адамны эшикге чыгъар мадарлары да болмай, ашарыкълары болмай тургъан заманы да болгъан эди. Ма ол заманда республикабызны тамадасы, районну тамадасы, къайдам, барысы да бирлешип, эллеге болушлукъ этип, гардошдан, сохандан башлап, макаронлагъа дери берген болгъанды алай. Къайдам, миллет бек разыды анга, аллай затла этгенлерине. Бу тюбешиуге джыйылгъанланы арасында бюгюн кесине вакцинация этдирип тургъан Ёзденлени Магомет бла ушакъ этдик. Биринчи кере этгенден сора мен успокоиться этдим. И предварительно айтхан этелле да там, немеди, башынг аурурукъду, бетинг чагъаракъды, температура алай, былай деди да. Джукъ да болмады. Ма адамда барып этдирдим, сагъат 1-де, ол кюн юйде турдум, экинчи кюн мен таугъа чыгъып кетдим ишлерге. Бу магъаналы тюбешиуню тамамлай, районну тамадасыны заместители Гыналаны Асият сёлешди. Гитче Къарачай район, ма бу ситуацияда, къыйын ситуация, къазауат деп къояргъа боллукъду, кеси кесин бир джерге джыйып, кючюн, къарыуун, табышлы джашла. Республикадан бир да уллу болушлукъ да келди. Аллах игилик берсин, аны юсюнден биягъында Рамазан Пахатович айтды. Республиканы тамадасы, бютеу правительство, къралда джюрюген затлады, андан да кёп тап бизге болушлукъ ийип турдула. Алай болса да, кесибизни районну адамлары бир да кючлю эл элде, биягъында Красный Курганны тамадасы айтды, Первомайскийми дейсиз, Учкекенми дейсиз, башха эллеми дейсиз, ол кеслерини слабое звено дейбиз да орусча, эм бек къыйналгъан адамларына болушлукъ къалай этейик, не этейик, дарманла къайдан алайыкъ? Кърал алкъын бу не болгъанын ангылап да, энди ангылай эди, бизге джетгинчинге да ол дарман, джорукъ зат деген заманда не этерге билмей, бир да кючлю биригип ишлегенлерине мен районну адамы болгъанлыгъыма бир да бек керти кёлюм бла сейирсиннген да этдим, къууаннган да этдим алай эте билгенлерине. Бар кёреме адамларыбыз деп. Бери джыйылгъанла бары да прививканы амалсыз этерге кереклисини юсюнден айтдыла. Кёп адам бирден келип, ну, очередле болдула, кытыда неме этдик. Но Аллахны болушлугъу бла Рамазан Пахатович да къошулуп, депутат Госдумы да къошулуп, глава республики да къошулуп, ол ситуацияны да тюзетдик. Выездной бригадала этдик ол заманнга, адамланы юйлеринде къарап, юйлеринде леченияларын этип. Аллах айтса, бу ауруу экинчи кере келип кете турады, азыракъгъа айлана турады. Бу ауруу азыракъгъа айланып, былай иги аз болур ючюн биз барыбыз вакцинироваться этерге керекбиз. Халкечлени Зумрат, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла». Республиканы муслиманлары кеслерини 10-чу съездлерине хазырланадыла. Республиканы ислам дин управлениясында джыйылыу болуп, съездни иши къалай барлыгъыны юсюнден сёлешгендиле. Андан толуракъ бу хапарыбызда. Быйыл март айда Къарачай-Черкесияны муслиманларыны кёзюулю отчёт-сайлау съездлери боллукъду. Аны бу къыйын аурууну кёзюуюнде къалай бардырлыкъларыны юсюнден республиканы дин идарасыны къуллукъчуларыны пленумлары болуп, сюзюу ишле да бардыргъандыла. Бери джыйылыугъа Къарачай-Черкесияны басма бла миллет политикасыны министерствосуну келечиси Хубийланы Ислам хаджи да келип, съездни коронавирус аурууну кёзюуюнде бир джерде уллу джыйылыу болмазча мадарланы къураргъа кереклисин айтды. Энди билгенигизча, муфтий 5 джылгъа айырылады, духовный управленияны муфтийи. 5 джыл ётдю, быйыл съезди болургъа керекди. Ол себепден ма бюгюн пленум джыйылгъан. Муну аллында президиум джыйылып, бюгюннге пленум этерикбиз деп, Ол кюн алай айтдыла, айтханларыча болгъан, имамла, къадыла райондан келип, бюгюн 12 вопрослары бар эди, 12 сорууну чыгъарып пленумгъа, 16-сында, мартны 16-сында съезд этерге дедиле. Муфтийни айырлыкъла, сора президиумгъа да адамланы, джангы адамла да кирликдиле. Тогъуз адам президиум айырыллыкъды. Ол соруула бар элле. Сора дагъыда ма бу ауруу чыкъгъаны ючюн аны онлайн этерге дедиле съездни. Барын да бирге джыйылып боллукъ тюлдю. Не ючюн десегиз, 250 делегат болады. Аланы барын да бир джерге джыяргъа джарарыкъ тюлдю. Хар районда центр этип, энди ма аланы барын да бир кюнде съездни тындырыргъа деп, аллай акъыл бла бюгюн джыйылгъанларыны магъанасы ол эди. Пленумда муслиманланы съездинде ишлерик ревизион комиссияны членлери бла президиумгъа чыгъарыкъ адамланы тизимлерин джарашдырдыла. Аны тышында да съезд онлайн даражада баргъаны себепли Къарачай-Черкесияны муслиман идарасыны муфтийин да айырлыкъла. Анга кандидатураланы да айырып, хазыр этген кёзюуде Бердиланы Исмаил хаджини теджедиле. Бюгюнлюкде март айда Къарачай-Черкесияны муслиманларыны кёзюулю съездлери боллукъду да, анга хазырлыкъ ишлени бардырадыла. Чотчаланы Ахмат, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла». Багъалы къараучула, энди уа сизни хауа болумуну юсюнден бериуге къараргъа чакъырабыз. Февраль айда кюндюз джылы болса да, кечеле сууукъ болуп, сууну бузлатадыла. Тамбла орта тергеу бла Къарачай-Черкесияда кюнню булут басса да, 8-9 градус джылылыкъ, кечеси уа 2-3 градус сууукъ боллукъду. Тау районлада къар сакъланнганы себепли сууукъ сакъланады. Кюндюз 4-5 градусха дери джылы болады. Кече да 1-3 градусха дери сууукъ тёбен тюшеди. Черкесск шахарда кюн булутха кире да чыгъа турлукъду. Хауа 10-15 градусха дери джылынныкъды. Кечеси да алай сууукъ тюлдю, 4-5 градус боллукъду. Тау районлада джол тайгъакъ болгъаны себепли транспортда джюрюгенлени МЧС-ни къуллукъчулары сакълыкъгъа чакъырадыла. Всё, что вас радует, обязательно будет. С кредитом наличными в Минбанке. Возьмите кредит до 2 миллионов рублей по ставке 6,5% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. Роняем цены в конце сезона. Скидки до 50% на всё. Шубы, пальто, куртки. Только до 15 февраля. «Вятские меха». ТЦ «Панорама», первый этаж. Чавыча, сёмга, красная икра. На рыбной ярмарке «Дары Камчатки» с 10 по 14 февраля в Доме предпринимателя, город Черкесск. Всё, что вас радует, обязательно будет. С кредитом наличными в Минбанке. Возьмите кредит до 2 миллионов рублей по ставке 6,5% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. Город Санкт-Петербург представляет: верхняя одежда и обувь со скидкой до 70%. Только два дня. 11-12 февраля. Город Черкесск. Государственная филармония. Пятигорский государственный университет приглашает абитуриентов и родителей на дистанционный день открытых дверей по программам высшего и среднего профессионального образования. Присоединяйтесь к онлайн-трансляции на официальном сайте университета pgu.ru 13 февраля в 12:00. Требуется специалист по работе в сфере коммуникаций на государственную службу. Если вы коммуникабельный, образованный, легко обучаемый и с широким кругозором, ждём ваше резюме. Справочная информация в режиме будних дней с 9 до 18 часов по номеру 8 878 2 26 15 95. Къарачай-Черкес кърал телерадиокомпанияны къарачай бёлюмюне ана тилин иги билген, кескин, ариу сёлешген журналист да бериулени бардырыучу керекдиле. Ишге кирирге излегенлеге бизни телефонубуз. Уважаемые налогоплательщики, информируем вас о проведении Федеральной налоговой службой отраслевого проекта «Общественное питание» с целью выведения сферы общепита из тени. В рамках проекта налоговые органы Карачаево-Черкесии с января 2021 года проводят мероприятия по выявлению налогоплательщиков сферы услуг общественного питания, нарушающих требования законодательства Российской Федерации о применении контрольно-кассовой техники. Проверки проводятся методом риск-ориентированного подхода по итогам мониторинга объективности отражаемых результатов финансово-хозяйственной деятельности сферы общепита и только в отношении недобросовестных налогоплательщиков, не фиксирующих выручку через контрольно-кассовую технику в полном объёме. Подробнее о критериях отбора налогоплательщиков для проверок и правилах применения контрольно-кассовой техники на сайте Федеральной налоговой службы России www.налог.ру. Къарачай-Черкес Кърал телерадиокомпанияны къарачай бёлюмюне ана тилин иги билген, кескин, ариу сёлешген журналист да бериулени бардырыучу керекдиле. Ишге кирирге излегенлеге бизни телефонубуз. Так. Белгили суратчы, Россияны суратчыларыны союзуну члени, Къарачай-Черкес Республиканы махтаулу суратчысы, Ёзденланы Хаджи Исхакъны джашы Амин бла юйдегисини Нарсана шахарда Нарзан галереяда энчи кёрмючлери болду. Аны ачылгъанына бизни республикадан да кёп къонакъ баргъан эди. Толуракъ хапар Джанкёзланы Мединаны репортажында. Кёрмючню ачылыууна аталгъан байрамгъа республиканы культурасыны министри Агирбов Зураб да баргъанды. Ёзденланы Амин атын суратчыча, керамика эмда кийиз этиуню устасыча танытханды. Ол сейирсинирча аламат затла этеди. Бу сагъатда да, ким да билгенден, юйню джасаргъа кийиз керек болмайды. Эм ариу кюйюзлени да салмайдыла къабыргъалагъа, полгъа атхан болмаса. Алай болса да, кийиз этиу къарачайлыланы, малкъарлыланы бай тарихлерини сыйын кёлтюре, халкъыбызны бурундан келген адетлерибизни бири болгъаны себепли, аны унутуп къояргъа джарарыкъ тюлдю. Бу джарыкъ къууанч байрамда кёп адам сёлешди. Ала бары да Амин юлгюде айтылырча адам болгъанын, кёп иш этгенин чертдиле. Агирбов Зураб алгъышлап, фахмусун да черте, Аминнге да, юйдегисине да кёп джылы сёз айта, махтау къагъытла бла саугъалады. Къарачай-Алан халкъ джамагъат бирлешини атындан Гитче Къарачай районда башчысы Ёзденланы Аубекир да махтау къагъыт эмда ачха бла белгиледи. Гитче Къарачай къуралгъанлы бери 100 джыл, ол 100 джылны ичинде Гитче Къарачай Нарсана шахар бла джашайды. Баргъаны, келгени, сатыуу, алыуу, неси да Нарсана шахар бла джашайды. Энди мында Нарсана бла тёгерегинде элледе 12 мингнге джууукъ къарачай джашайды. Къарнашыбыз бу затны юсюнден алай терен киргенди. Ол унутулуп башлагъан къарачайны затын бери джангыртып алгъан этгенди. И ма бюгюн, сау болсунла, городну администрациясы, эки-юч ай болады кюрешип, былайда, Кавминводда ма былайдан онглу площадка джокъ выставка этерге. И былайда Нарзан галереяда бу биринчи кере бола болур къарачайны адамыны и къарачайны кесини затын салып выставка этгени. Так что мен бу затха бек уллу багъала береме. Амин къарачай миллетни тарихин иги билген, адет, адеп джорукъланы бузмай джашагъан адамды. Аны юч сабийи барды: Алхас, Руслан, Аделия. Аланы да кесини усталыгъына юретеди. Бюгюн кёрмючге келгенле кийизлени кёргенлери бла къалмай, аладан толу хапарлы болургъа мадар табадыла. Къарачай кийизле мингле бла, джюзле бла джылланы халкъыбызгъа къуллукъ этип келгендиле. Бюгюнлюкде ала кёрмючлени джасайдыла, джашау джолубуздан, тарихден хапар айтадыла. Алимле бегитгеннге кёре, кийиз оюуланы тамырлары таш ёмюрге дери кетедиле. Ол зат бизни миллетлени эртделигин кёргюзеди. Ёмюрден да былайда къарачайлыла джашап тургъанла. Мен билип, къайдам, бу мекямда быллай уллу иш этилмегенди. Национальный парк Кисловодскийни юч научный сотрудники бла мен китапланы, «Къарачай» деген китапны, «Карачаево-Балкарское народное искусство» деген китапны алагъа берип, ала аны окъуп, билип, этген джумушларыбызгъа, этген джашауубузгъа сейирсинип, бир кесек затчыкъ джазаргъа деп тура эдиле. Бир уллу зат этилгенди, бир кёп зат джазгъанла. Алагъа бек уллу сау бол дейбиз, махтау беребиз. Миллетлени бир-бирине ариу, не къадар иги затларын бир-бирибизни кёп билсек, ол къадар джашауубуз иги боллукъ деп мени акъылым алайды. Былай юйдегини выставкасыды. Барысыбызны, сабийлени да, юй бийчени да, барысыбызны да этилген ишлерибиз кёрюнюп турады. Эм багъасы былайда бу выставканы, неме, этот, юч тюрлю кийизибиз болгъан: къарачай бла малкъарны бичилген кийиз, джыйгъыч кийиз и ала кийиз. Ол кийизлени ючюсю да былайда барла, къараргъа боллукъду, кёрюрге боллукъду. Ючюсюн да биргелей бюгюнлюкде ма былайда тагъылып туралла. Аллах айтса, Аминни, аны юйдегисини бизни къууандырыр ишлери аллындадыла. Мындан ары да уллу творчество джетишимле теджейбиз, джангы ариу затла да сакълайбыз. Джанкёзлени Медина, Лепшокъланы Шерифат, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла», Нарсана шахар. Республиканы культура министерствосу Москвадан белгили опера артистле бла эстрада джырчыланы чакъырып, 4 кюнню ичинде джаш джырчыла бла музыкал училищени студентлери бла тюбешиуле этип, мастер-классла кёргюздюле. Аны юсюнден айтады Халкечланы Зумрат. Москвадан келген белгили опера джырчы Кристина Пономарёва Къарачай-Черкес Республиканы культура министерствосуну тилеги бла келген эди. 30 устаздан артыкъ эмда аланы сохталары 3 кюнню ичинде бардырылгъан мастер-классха къошулдула. Къонакъланы ичинде аты саулай дуниягъа белгили джырчы Кирилл Панфилов да бар эди. Ала кеслери билген фахмулу джырны юсю бла билген болумларын кёргюздюле. 3 кюнню бу багъалы къонакъла бла дерсле берелле бизни сабийлерибизге да, уллуларыбызгъа да, артистлерибизге да. Бек керекли ишди, мени сартым, бек керекли ишди. Бек кёп затланы ангылатдыла адамлагъа да. Бюгюн сахнагъа чыгъып этген затларын кёргюзюрюкле. Бу 3 кюнде иги затланы алгъан эселе, аланы да чыгъарыргъа кюреширикле. Алмагъан эселе да эскича. Амма бу бек керекли ишди. Бизни артистлерибиз быллай мероприятиялада джырларгъа керекдиле, кёргюзюрге керекдиле кеслерин. Не ючюн бизде аллай дерсле джетмейле? Бизни сабийлерибизни да кёп затха юйреннгенле, уллусу да, гитчеси да, бизде колледжде окъугъанла да къарайла, бек интерес болуп къарап туралла. Ары да барлыкъбыз деп, сагъышлары да алайды, ары барып, анда Казарновскаяны школасына да барып, анда да окъургъа излейле. Кёп сабийни, кёп адамны, ма былайда да айланнган адамла, биз да джырларгъа изледик, биз сизни ол 3 кюнден сора, биз да излейбиз джырларгъа, бизни да къошугъуз, биз да джырларыкъбыз деп. Джырлагъан алай тынч тюлдю, кёрюннгенча. Мен аны айтыргъа адамлагъа излейме, хар ким былай, мен да джырлайма, мен да джырлайма. Андан да фахмусу керекди адамгъа. Фахмусу болмаса, джырлаяллыкъ да тюлдю, кесин джюрюталлыкъ да тюлдю сахнада. Ол себепден быллай мероприятияланы кёбюрек келтирселе, ана Москвадан келселе да, бизникиле да былай билим алып, алай чыкъсала, алай сюе эм бек. Талай кюнню баргъан дерсле байрамгъа къошулгъанланы кёп заманнга эслеринде къаллыкъды. Ала мында кеслери билмеген опера джырны юсю бла кёп тюрлю лагъымларына юйрендиле. Ахырында уа ол уллу байрам болуп ётдю. Москвадан келген джырны усталары бизни артистлерибизни махтау къагъытла бла саугъаладыла. Халкечлени Зумрат, Токълан Рашид, «Джангылыкъла». Спорт джангылыкъла. Бел тутушдан Эресейни, дунияны да кёп къат чемпиону Татаркъулланы Алибек дуния эришиуледе Татарстанда, Къазан шахарда кюмюш медалгъа ие болгъанды. Алибекни алкъышларгъа баргъанланы ичинде Джанкёзланы Медина да болгъанды. Татаркъулланы Алибек миллетде белгили гёджепди. Ол талай кере республиканы атын спорт бла айтдыргъаны бла къалмайын, былтыр Къуран окъуучуланы арасында республиканы башчысыны ёчюн хорлап, хаджиликге хакъсыз барырча путёвкагъа ие болгъан эди. Джаш спортчуну юч баш окъууу барды: юристлик, педагогика эмда ислам институтланы бошагъанды. Алибекни спортда эмда Къуран окъууда джетишимлерине уллу багъа бере, Шимал Кавказ муслиман координацион аралыкъны муфтийи Бердиланы Исмаил хаджи былтыр умманы аллында джетишимлери ючюн деген медалин берген эди. Быйыл да алгъышлап, Къуран китапны саугъа этди. Ма бу сабийни этгени, бир-бирлени хапарлары да джокъду, билген да, эшитген да этмейдиле. Ма былай сизни кючюгюз бла быланы айтхан да этип, кёргюзген да этип, кётюрген да этсек, ол сагъатда Аллаху Тагъала бизге да кюч-къарыу берликди. Не ючюн десенг, ма быланы юсю бла таныйдыла. Къайда джашайды Къарачай, не этеди, къалайды. Керти иги сабий, тюз сабий деп, мен аны бла келип, ма юйюне, ма бу къууанчына, аны бла биргегизге турама да. Аллаху Тагъала ма быллай къууанч кюнлени кёп этсин ма бу юйледе. Ма мынга кесине да айтдыкъ, тиледик. Мындан ары да ма быллай соревнованиялагъа барса, хорлап келип, биз да анга къууанып турурча Аллах ол насыпны берсин. Аллахны аманатында айлансын. Къыйын заман, бусагъатда ауруу да бар, башха затла да бардыла. Аллаху Тагъала кеси болушсун, кеси сакъласын. Татаркъуланы Албек бел тутушдан 13 джылындан бери кюрешеди. Къобан районну тамадасы Чомаланы Мухаммат-Амин спортчуну джетишимлерине бек къууаннганын да билдирди, махтау къагъыт, саугъала бла да белгиледи. Албекни тренери Татаркъуланы Хаджи-Дауутну да хорламгъа уллу юлюшю къошулгъанды. Албекни мен бек гитче замандан бери билеме. Албек мени ученигимден да озуп, племяннигим болады. Гитче къарнашымы джашыды. Заниматься этип башлагъанлы 13 джыл, анга 15 джыл болмагъан сагъатда, 13 джыл болгъанда мен Россиягъа алып баргъан эм. Башха паспорт бла. Джыл джетмейин. Анда второй местону алып келди Албек. Ол соревнованияда, всероссийский соревнованияда, чемпионат Россияда, первенство Россияда. Андан бериси хар соревнованиягъа баргъан сайын медальсыз къайтмайды. А кёбюсюне медальланы кеси алгъандан да озуп, меннге да алдырады. Неме деп, тренер чемпиона деп медальла берелле. Аллай мени да барып талай медалым Албекни сырты бла. Бу джол экинчи орун алып келди. Энди джол баргъан сагъатда биринчи орунну алып келип, ма былай демегенле къурманлыкъ этер насыпны Аллах бизге берсин. Татаркъуланы Албек хар тутхан ишин бек джарыкълы баджарады. Къайсын башласа да, мийик джетишимлеге джетмей къоймайды. Ётген джыл, неме, Казаньда соревнованияла болдула тутушдан. Бютеу дуния джыйылып, алайда джыгъышдыкъ. Сора кеси Казаньда болду. Хар баргъан сайыбыз бир джангы затха юренип бараса. Къайдам, ма, опыт дейле да, энди юренип, джангыдан неме этип барып тураса. Сора бу джолда талай тюрлю адам болду, талай тюрлю къралдан, къайсыла бла барышдыкъ, джыгъышдыкъ. Сора, немебиз, республикабызны, Аллахха шукур, талай къарнашыбыз бла бирге талай орун алып, Аллахха шукур, Аллах алагъа разы болсун, ызыбызгъа къайтып келдик. Бу сагъатда Алибек Эресей арасы эришиулеге хазырлана турады. Ала коронавирус ауруудан къутулгъанлай Москва шахарда ётерикдиле. Биз Алибекге уллу джетишимле теджей, джангы хорламла сакълайбыз. Джанкёзлени Медина, Лепшокъланы Алихан, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла», Черкес шахар. Хурметли джамагъат, рекламадан сора къарачай тилде таурухха къараргъа чакъырабыз. 17 сагъат бла 15 минутда уа къарачай тилде «Ингир ашхы болсун, республика» деген бериу боллукъду. Анда Санкт-Петербург каналыны журналистлери республикагъа келип, Ленинград блокаданы кёзюуюнде сабийлени немец аскерледен къутхаргъанларын суратлагъан кинону аладыла. Андан сора «Сюйген актёрларыгъызгъа тюбериксиз», «Хамамны директору» деген спектакльни экинчи бёлюмюн кёрлюксюз эмда ариу джырлагъа тынгыларыкъсыз. Муну бла джангылыкъларыбызны бошайбыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик.